Rongker aphan he. Mane kachesik chedang lolo. So, hello family. Good morning. Angton aphanta adap keme kardom dei ho. And happy Rongker angton aphanta dei. And lapen abang he dei la 5 arni abang ke ekdom ining cheparong-o aning dei ho. Athema he dei mane ningkan isi pensi ephoi vet mati dei, la Rongker abang he. Lasi ining cheparong abang kenangsot dei ho. Lahenlo, ilitum Honghari atum he dei, apuja kethenei lo mati dei. Te kachorkli kachuphiju alen ta kethenei lo mati, amatsi laso arni abang ke ining cheparong pame nang dei ho. Lapen abang ke laso a-vlogs along abang he dei, acher cher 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 si a-clip si dei nangpaklang ponpo. Kopi apotlo ma pulo tangte he dei, apor avepin neli ta a-video mane kacheshootji apor he. Lasi keshoot apor ave jat ave si dei ajat seta viewers aphan abang ke sap sap mane nangpaklang pon chompo pu ya lo he, a-clip si. Lapen singjam ta long dei ho isi avepin. Lalo. And don atum, te non abang ke sap sap a-clips tame he dei. Mane nangpaklang ponpo. Ante lang-ik o dei ho. A-vlogs lang dei. And lapen abang ke he dei, a-vlogs langle ko hala subscribe pu long he dei, subscribe pu do mati hala subscribe det he dei. And lapu aphan abang ke like, like tekang dei ho. And don atum to, te dome thak me angton ta dei ho to. And don marli yo la non he dei, Rongker aphan he. Mane kachesik chedang lolo, kekim lolo yo. Kim bomlo yo ladak ta he dei langmepik, dak ta mo penapdik ano pulo tangte dak ta langmepik lapen dak ta selfie point lo labang ke. La langmenei pu dei non si a-design lok lang yo. Non lasi dei nini mo 5 arni lo pulo tangte langmepik anji, lasi nangpaklangpo nanglitum aphanta dei. Lasi non abang ke ini yo. He dei lapu nangpaklanglo. La adhok tang bomlo, adhok tangte la. And lapu abang ta yo kim bomlo. Yo, bos tu lake. And don atum non abang lo pulo tangte yo dei hanve nang la. Ane netum he non ha Rongker aphan he dei. Rongker aphan hanve nang la. Lapen dak a-place abang lo pulo tangte langmepik yo dak ta. Langmepik ah. Bakat urlo yo, hanve ta. A few moments later. And don marli atum yo amo hala dak pen he dei hanve lahai ridun et pen jatang et pen non abang ke ladak yo, lahai. Na gari kim long he. Gari kim long. Langsu ale yo non abang lo pulo tangte lapen yo. Kardom dei ho angton aphanta yo. Happy Rongker. Hi pudun tha ho. Hello, yo, non si dei, Happy Rongker. And angton aphanta he dei happy Rongker dei ho lapen laso arni abang ke enjoy pik nangji. Ilitum Please. Honghari atum lo pulo tangte. Support, do and subscribe, oh, like. Don't forget to like, comment. Non he dei, mane selam bomlo yo non. Arni ding elo. Adhok atum ha gate kim bomlo yo. Dak ta. To, mo nangthek nong bompo dei ho. Arong dopik yo latum. And don atum yo, mane a-design lahai he dei. Pu laplo yo, non abang lo pulo tangte. Non abang ke a-gate he dei kangthurpo pu ya lo. Lapen abang ke mane nanglitum aphanta he dei update nangpivoipo pu ya lo. Lasi asap sap a-vlogs let sitame he dei nangpaklang pon bomlo. Pilo? Oh. And then yo, langmepik an. Hala apini ta nang-o dene kori, lapu tu. Oh, apini. Karbi Anglong Hemprek vanlo de komarli. Aget athe dung. Amar hedi kepon he. Siksak dalo, aget edai mang ho dan je ho. Oi, pajo, pajo tame de komarli. Oi, kejok po, kejok po. Kejok po. Lapu, lapu. Driver thekte pin mo na. Komarli driver. Oh. De komarli ingthuro, ingthuro. The dung jo aget abang hedi masi. Choklo. En don atum lapu pen lo pulo tangte hala, Happy Rongker ta ho lahai abang. Oi, oi, oi. Archak dun ri tat hai komarli. Non ne lang re re, heno lo ko vlog ta heno no lo le. A few moments later. En don atum, son, a-silencer along pen, ame pavangjat, komat masi thek ma, aber comment box along hedi, nangpitha de. Oi. Nang thek ma lason. Ali to. Thekthe bo lake. Kopi ha? Nangte hang kru-ang lo. Apa mo apot he? Silencer along pen le ame pavang apot he. Oh. Ja langme-o ma. Amo son he. Langme-o to. Don atum la-an ta. Ya, di puya. Langme. Ya, di puya. Langme. भारी मिस्टेक हो गया सर। चुप रहो pulo. Ya. Manang sak ware.